الأموات أستغفر الله العظيم. Ulun menyampaikan sebab sesuai dengan jerih payah, sesuai dengan keadaan yang sekarang ini. Ulun percaya bahwa sambian-sambian ini hadir mengharapkan berkah daripada Allah, mengharapkan ridho daripada Allah. Dan ulun percaya bahwa wali surga mukti ini juga nantinya akan menadahkan tangan, ya Allah, badakanlah berkah rahmat ya Allah, karena beliau ada Allah kasih dari Allah Subhanahu wa taala. Dan percaya bahwa sekarang ini turun 70.000 malaikat datang kepada kita untuk mendoakan kita semua. Makanya para dinian rahmat, pada sekarang ini kita berdoa, jangan hanya banyak meminta sehat saja, meminta rezeki aja, meminta layak. Cuma sekarang ini yang penting kita minta kepada Allah SWT lebih daripada itu, lebih baik dunia dan akhirat. Sebab di dunia di baik ini ada sehat, ada rezeki, ada keluarga, ada ampunan, ada segala yang tercampur di dalam baik ini. Makanya ya Allah, ya Allah, ya Allah, baikkan berilah kami kebaikan yang dunia dan akhirat. Kebaikan dunia dan akhirat ya Allah. Tidak ada kami kuasa untuk minta barang-barang. Kami sudah ya Allah memuji Nabi kita, junjungan kita, kecintaan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kita juga sudah memberi kecintaan kepada Engkau ya Allah. Kalau sudah kami memuji ya Allah, tidak mungkin Engkau tidak akan memberikan kepada kami apa yang kami minta ya Allah. Berikanlah keridhaan-Mu ya Allah. Berilah keampunan daripada ini ya Allah. Sebab kami percaya bahwa sesuatunya yang datang dari Allah semuanya akan baik dan akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena diikuti dengan 70.000 malaikat yang angkat tangan. Ya Allah, berikanlah kepada mereka kami tahu. Ya Allah, mereka sekarang ini ada hidayah daripada kami. Hidayah daripada kami. Daripada Engkau ya Allah, maka berilah ampunan. Berilah apa yang diminta lebihkan ya Allah daripada itu. Bapak-bapak dan saudara-saudara sekalian, ulun di sini mewakili jurian, termasuk Nangda Sekretariat Juri, pimpinan Majelis Taklim Parlimen, dan juga semua majelis yang ada di Banjarmasin juga mengikut mendoakan kita semua. Amin. Mudah segala sesuatunya yang kita minta akan dikabulkan. Sebab begini Pak, para diri, kalau kita minta ridho Allah, Allah itu akan memberi lebih daripada yang diminta. Lebih daripada itu. Kita minta 5 karena ridhonya diberi 10. Diberi 10 lebih karena ridho kita. Makanya itu kita mohon Allah, ya Allah, ya Rabbi, banyaklah istighfar pada saat ini. Kita jangan heran dengan keadaan corona sekarang ini. Semua dari Allah, semua kehendaknya Allah. Dan beliau Allah juga yang akan menghabiskannya. Ini ujian, karena orang yang akan naik pangkat mesti diuji dulu. Mudah-mudahan kita semua selamat dan amin ya rabbal alamin. Tak lupa juga ulun sekeluarga termasuk Nanda Haji Syekh mengucapkan terima kasih atas segala partisipasi daripada bapak-bapak dan saudara sekalian. Partisipasi baik moral atau materi yang telah diberikan kami kepada kami. Ya Allah Rabbi, berkahi semua ya Allah. Berkahi ya Allah.
Berilah ampunan ya Allah. Ampuni ya Allah. Ya Allah. Hanya itu yang bisa ulun sampaikan kepada Engkau ya. Hanya permintaan itu ya Allah. Berikan ya Allah. Berkah walimu ya Allah. Surya Mufti Haji Jamaluddin ya. Sekarang ini juga percaya bahwa beliau itu berdiri mengangkat tangannya ya Allah. Beliau ujar beliau. Ya Allah berikan yang hadir ini keberkahan ridho-Mu ya Allah. Kiranya tidak terlalu panjang lagi saya belum mengucapkan maaf yang sebesar karena keadaan sekarang ini demikianlah kita pada sekarang ini. Jadi kita banyak-banyak minta ampun istighfar kepada Allah SWT. Dan juga maaf nih, ulun lebih tinggi duduk daripada sambian-sambian karena berdiri kan tapi kawal lagi. Jadi doakan saja kepada hadirin dihormat. Juga pada kesempatan ini ulun mendapat kabar berita yang kurang enak, meninggalnya atas kakak kami, istri dari Hilmi Ida telah meninggal dunia pada hari ini di Kota Malang. Di Kota Malang. Dan anak beliau ada yang di Pontianak, ada yang di NTB, ada yang di Jakarta, ada yang di Banjarmasin. Pada malam ini berduyun-duyun datang merawat, mendatangi mayat daripada ibunya. Makanya itu dalam kesempatan ini ya Allah, kami mohonkan kepada belatannya, doakan ya Allah, mudah-mudahan dapat rahmat, kampunan daripada hanya itu kesempatan ini. Ya Allah, pasti ada yang kabul. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi subhanallahi wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala habibina wa syafi'ina sayyidina Muhammadin khairil makhluqat wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum fil qurbat ila yaum la yanfa'u malun wa la banun illa man atallah bil a'malis shalihat. Anak dan cicit yang menjadi mufti, dua orang zuriat Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari yang mempunyai nama yang sama dan menjabat jabatan yang sama pula, yakni sebagai mufti kerajaan, namun berbeda masa dan pemerintahan yang berkuasa. Pertama, Al-Alimul Allamah Mufti Haji Jamaluddin bin Syekh Maulana Muhammad Arsyad Al-Banjari. Dan yang kedua, Al-Alimul Allamah Mufti Haji Jamaluddin bin Haji Abdul Hamid Kusasi atau Hajjah Zalikha binti Alimul Allamah Mufti Pangeran Ahmad bin Syekh Maulana Muhammad Arsyad Al-Banjari, yang masyhur dikenal dengan sebutan Surgi Mufti Sungai Jingah Banjarmasin. Al-Alimul Alamah Mufti Haji Jamaluddin bin Hajjah Zalikha binti Alimul Alamah Mufti Pangeran Ahmad bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, masyhur disebut Surgi Mufti Jamaluddin Sungai Jingah Banjarmasin. Di dalam risalah Syajarah Arsyadiyah yang ditulis oleh Alimul Allamah Mufti Haji Abdurrahman Siddiq Safat, cetakan ke-1 tahun 1356 Hijriah,
menyebutkan bahwa Tuan Syurgi Mufti mempunyai garis keturunan dari dua arah yang berbeda, yaitu pertama dari pihak bapak berawal dari Tuan Gihyat, saudara Tuan Gohwat, istri Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, dan kedua dari Ratu Aminah, istri Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Silsilah Syurgi Mufti dari pihak bapak, seseorang bernama Tuan Mukmin yang menurut riwayat beliau adalah salah seorang menteri sultan, mempunyai anak dua orang. Pertama bernama Qadhi Haji Muhammad Said dan kedua bernama Umpil. Qadhi Haji Muhammad Said bin Mukmin kawin dengan Tuan Giat binti Kapten Kohdok, ipar Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, melahirkan 6 orang anak, diantaranya Solehah. Solehah binti Qadhi Haji Muhammad Said atau Tuan Giat kawin dengan Juragan Yakub, melahirkan Alimul Allamah Mufti Haji Muhammad Amin Banua Anyar dan Habibah. Umpil bin Mukmin melahirkan Syarifah. Kemudian Syarifah melahirkan Haji Abdul Hamid Kusasi. Haji Abdul Hamid Kusasi bin Syarifah binti Umpil bin Mukmin kawin di Banjar dengan Hajjah Zaleha binti Alimul Allamah Pangeran Mufti Ahmad bin Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, melahirkan Alimul Allamah Syekh Abdurrahman Muda dan Alimul Allamah Mufti Haji Jamaluddin. Dengan demikian Haji Abdul Hamid Kusasi adalah sepupu 2 kali dengan Mufti Haji Muhammad Amin Banua Anyar dan Habibah. Haji Muhammad Arsyad, Haji Muhammad Tahir, Hajjah Asma dan Alimul Allamah Syekh Abdurrahman Muda, keempat anak Haji Abdul Hamid Kusasi tersebut tidak ada mempunyai zuriat. Dan yang mempunyai zuriat sampai sekarang hanyalah Alimul Allamah Mufti Haji Jamaluddin atau yang disebut Syurgi Mufti. Silsilah Syurgi Mufti dari pihak ibu. Ibu Tuan Syurgi Mufti bernama Hajjah Zaleha binti Alimul Allamah Mufti Pangeran Ahmad bin Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari dari istri beliau yang bernama Ratu Aminah. Dengan demikian Tuan Syurgi Mufti Jamaluddin Sungai Jingah adalah salah seorang cicit atau buyut Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Dengan memperhatikan kelahiran Alimul Allamah Mufti Pangeran Ahmad, yaitu 7 Sya'ban 1203 Hijriah atau 1789 Miladiyah, yang beliau adalah nenek Tuan Syurgi Mufti tersebut di atas, maka kelahiran Tuan Syurgi Mufti diperkirakan lebih kurang 40 tahun kemudian, yakni sekitar tahun 1243 Hijriah atau 1828 Miladiyah, yakni pada masa pemerintahan Sultan Adam. Beliau diangkat menjadi mufti dalam masa pemerintahan Belanda lebih kurang pada tahun 1314 Hijriah. Riwayat Alimul Allamah Mufti Haji Jamaluddin bin Haji Abdul Hamid Kusasi atau Hajjah Zaleha masyhur dengan sebutan Tuan Syurgi Mufti. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil aziz innama yakhshallah min ibadihil ulama. Qala Sufyan ibn Uyainah radhiyallahu an inda dzikris salihin tanzilur rahmah. Qala Ibnu Umar radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uzkuru mahasina mautakum wa kuffu an masawihim. Akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidzi wal Baihaqi wal Hakim wa Tabrani. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Fatir ayat 28 yang artinya sesungguhnya yang takut kepada Allah di antara hamba-hambanya hanyalah ulama, yakni orang-orang yang mengetahui kebesaran dan kekuasaan Allah. Sufyan ibn Uyainah radhiyallahu an berkata ketika dibaca riwayat seorang salihin niscaya Allah turunkan rahmat. Ibnu Umar radhiyallahu anhuma berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ingatlah oleh kamu akan kebaikan-kebaikan orang-orang yang mati di antara kamu dan tutuplah segala keburukan-keburukan mereka.
Sebagaimana telah disebutkan di atas bahwa Tuan Mufti Haji Jamaluddin atau Tuan Syurgi Mufti adalah salah seorang cicit atau buyut Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, dilahirkan lebih kurang sekitar tahun 1243 Hijriah atau 1828 Miladiyah, yakni pada masa pemerintahan Sultan Adam. Dan beliau juga seorang piut atau dari salah seorang menteri di kerajaan Banjar yang tergolong lama bermukim di Mekah. Tuan Syurgi Mufti seorang buyut Syekh Muhammad Arsyad, seorang ulama yang banyak menimba ilmu-ilmu agama di tanah suci Mekah. Beliau termasuk zuriat yang sangat lama mukim di Mekah untuk belajar dan mengaji kepada guru-guru dan ulama-ulama besar pada masanya. Di antara guru-guru beliau di tanah suci Mekah adalah Al-Alimul Allamah Syekh Athaillah. Ketika beliau sedang belajar di Mekah, datanglah paman beliau, yaitu cucu Syekh Muhammad Arsyad bernama Alimul Allamah Qadi Haji Abdus Somad Marabahan bin Alimul Allamah Mufti Haji Jamaluddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad. Maka belajarlah keduanya di tanah suci Mekah dengan tekunnya. 8 tahun lamanya Alimul Allamah Qadi Haji Abdus Somad belajar dan mengaji di Mekah. Di antara guru-guru beliau adalah Syekh Khotib Sambas, seorang ulama yang alim dan masyhur di kota Mekah pada masa itu. Syekh Sulaiman Az-Zuhdi An-Naqsyabandi, seorang ulama yang alim dalam ilmu hakikat. Dan Syekh Sulaiman bin Muhammad Sumbawa, salah seorang murid Maulana Saleh Rais Asy-Syafi'i. Beliau adalah mufti besar untuk wilayah Makkahul Mukarramah pada waktu itu. Maka setelah 8 tahun, Alimul Allamah Qadi Haji Abdus Somad belajar dan mengaji di Mekah atau 9 kali berhaji. Maka beliau dianjurkan oleh guru-guru beliau supaya segera pulang ke Jawi atau Indonesia untuk menyebarkan ilmu-ilmu yang didapat kepada keluarga dan masyarakat pada umumnya yang sudah menanti tuangan atau curahan ilmu dari beliau. Tuan Syurgi Mufti mendengar rencana kepulangan Alimul Allamah Qadi Haji Abdus Somad tersebut sangat kagetnya, lalu menanyakan, kenapa Pamanda hendak segera pulang? Padahal baru 8 tahun Pamanda mengaji di Mekah sudah mau pulang, sedangkan Ananda sudah puluhan tahun lebih, bahkan hampir 20 tahun mengaji di Mekah belum berani pulang. Karena merasa belum cukup ilmu yang didapat. Maka paman beliau pun menjawab bahwa beliau pulang karena disuruh oleh guru-guru untuk mengembangkan dan menyebarkan ilmu-ilmu yang didapat. Tuan Syurgi Mufti pun masih penasaran. Lalu Alimul Allamah Qadi Haji Abdus Somad diajak oleh Tuan Syurgi Mufti muzakarah dalam berbagai bidang ilmu, mulai syariat, thariqat dan ilmu hakikat. Yang kemudian setelah selesai, paman beliau pun sembahyang sunat, sedangkan Tuan Syurgi Mufti memperhatikan hal paman tersebut. Apa yang terjadi? Sesaat setelah selesai Alimul Allamah Qadi Haji Abdus Somad mengangkat takbir di awal sembahyangnya, Tuan Syurgi Mufti tidak melihat lagi Alimul Allamah Qadi Haji Abdus Somad yang sedang sembahyang, yakni tidak tampak lagi oleh Tuan Syurgi Mufti paman beliau sembahyang. Maka sangatlah terkejut Tuan Syurgi Mufti tatkala itu. Namun sesaat hendak salam, Alimul Allamah Qadi Haji Abdus Somad tampak kembali di hadapan Tuan Syurgi Mufti. Maka mengertilah Tuan Syurgi Mufti akan ketinggian ilmu yang didapat oleh Alimul Allamah Qadi Haji Abdus Somad paman beliau. Seraya menanyakan bagaimana Pamanda mendapatkannya. Lalu jawab paman beliau, guru-guru beliau memberikan atau menuangkan dengan cara baluruk, menumpahkan sampai habis. Akhirnya Tuan Syurgi Mufti merestui dan membenarkan rencana kepulangan Alimul Allamah Qadi Haji Abdus Somad ke Jawi. Dan Tuan Syurgi Mufti bertekad dan berjanji, ulun tidak akan pulang kalau tidak mendapat ilmu seperti yang sampian dapat. Setelah banyak ilmu yang didapat dan belajar dengan ulama-ulama terkemuka pada zamannya di Mekah, barulah Tuan Syurgi Mufti pulang ke kampung halaman dan berkiprah sebagai generasi penerus datuk beliau Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Alimul Allamah Mufti Haji Jamaluddin Tuan Syurgi Mufti adalah seorang ulama yang amilin, lagi zahid, masyhur sebagai seorang ulama yang pemurah dan ramah tamah terhadap siapa saja, sehingga beliau disegani dan dihormati oleh segenap lapisan masyarakat, termasuk pejabat pemerintahan Belanda pada zaman itu.
Alimul Allamah Mufti Haji Jamaluddin atau Tuan Syurgi Mufti, seorang ulama yang mewarisi ilmu-ilmu nenek dan datuk beliau, yaitu Alimul Allamah Mufti Pangeran Ahmad dan Maulana Syekh Muhammad Arsyad, khususnya di bidang ilmu alat, ilmu falak dan ilmu geografi. Banyak orang yang datang belajar dan mengaji kepada beliau, baik dari lingkungan kerabat maupun sahabat, sehingga hari-hari beliau penuh terisi dengan kegiatan belajar dan mengajar, serta memberi nasihat-nasihat kepada para tamu yang datang mengunjungi beliau, yang pada umumnya mereka itu datang dari tempat yang jauh dan mengharap bimbingan rohani dalam menjalani kehidupan di dunia, dan mereka itu selalu beliau berikan jamuan makan. Untuk memudahkan keluarga dan masyarakat di kampung serta tamu yang datang ke rumah beliau beribadah, maka beliau bangun musola di depan rumah, dan musola tersebut dinyatakan sebagai Masjidil Qaum, sehingga para jamaah dapat i'tikaf di masjid tersebut, dan berlakulah tahiyatul masjid pada musola tersebut, namun tidak berlaku untuk sholat Jumat. Dengan demikian, keinginan kaum muslimin pada zaman Tuan Syurgi Mufti untuk belajar, silaturahmi dan ibadat semuanya tersedia dan telah disediakan oleh Tuan Syurgi Mufti. Alimul Allamah Mufti Haji Jamaluddin atau Tuan Syurgi Mufti adalah seorang ulama yang peka dan tanggap terhadap situasi dan lingkungan, dan juga seorang ulama yang memuliakan atau membesarkan syiar Islam. Karena itu beliau selalu berupaya mencarikan kemudahan bagi kaum muslimin dalam menjalani kehidupan beragama, seperti mensemarakkan syiar Islam di masjid-masjid, musola dan sebagainya, termasuk pula beliau memberikan kemudahan kepada kaum muslimin atau anak cucu Syekh Muhammad Arsyad yang ziarah ke makam datuknya. Maka pada tahun 1311 Hijriah, beliau usahakan membuat antasan atau terusan yang letaknya di samping Masjid Kalampayan, yang sebelumnya sudah ada sungai yang menuju ke lahan pertanian yang membelok ke arah kanan. Namun tepian sungai itu sangat jauh letaknya dengan makam Syekh Muhammad Arsyad. Lalu atas inisiatif dan usaha Tuan Syurgi Mufti ditambah dengan hadiah para kaum muslimin, ditabuklah atau dibuat antasan mulai dari masjid yang membelok ke kiri dari arah sungai tadi sehingga sampai ke tepi makam Syekh Muhammad Arsyad, jaraknya lebih kurang 100 meter. Alimul Allamah Mufti Haji Jamaluddin atau Tuan Syurgi Mufti adalah seorang ulama dan juga sebagai sesepuh keluarga di Martapura, di mana suara beliau sangat diharapkan dalam memutuskan suatu masalah atau suatu rencana, sehingga beliau termasuk zuriat yang cukup berperan dalam pelaksanaan pembangunan kubah Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari di Kalampayan. Beliaulah yang mengusahakan membuat kandang besi untuk makam datu beliau Syekh Muhammad Arsyad, sehingga dengan bantuan Haji Muhammad Tahir Buntet Banjarmasin, kandang besi tersebut dapat terbikin dan terpasang sampai sekarang, di mana di dalamnya terdapat atang-atang 2 rangkap yang terbuat dari ulin yang diukir dengan lukisan-lukisan indah yang dibikin atas nazar dan wakaf Haji Muhammad Amin Khotib bin Haji Muhammad Said Khotib bin Alimul Allamah Pangeran Mufti Haji Ahmad. Dan oleh Tuan Syurgi Mufti diletakkan pula kotak dari kayu ulin yang bertatahkan ukiran-ukiran indah. Melihat hal yang demikian, anak cucu atau zuriat Syekh Muhammad Arsyad sangat bergembira, sehingga mereka bermusyawarah untuk membangun kubah datu mereka, yang dalam hal ini Tuan Syurgi Mufti sebagai pelaksana dan nazir dalam pembangunan tersebut. Mendengar hal yang demikian, anak cucu yang tinggal di luar Martapura turut berpartisipasi, termasuk diantaranya Alimul Fadil Qadi Haji Abdus Samad, turut menyumbang 1000 biji bata untuk dinding kubah nenek beliau di Kalampayan. Demikian padat kegiatan Tuan Syurgi Mufti dalam mengemban tugas dan penerus dakwah datu beliau. Rumah beliau setiap hari selalu dipadati oleh kaum muslimin yang ingin mendapat bimbingan kolbu dari beliau, sehingga pemerintah Belanda sangat kagum melihatnya dan menawarkan kepada beliau agar bersedia untuk menduduki jabatan mufti di pemerintahan. Dengan memperhatikan situasi dan kondisi umat Islam pada masa itu, meskipun bekerja sama dengan penjajah Belanda, namun dalam berbagai pertimbangan tawaran tersebut pun beliau terima. Maka dalam tahun 1314 Hijriah, Alimul Allamah Mufti Haji Jamaluddin diangkat sebagai mufti yang berkedudukan di Banjarmasin. Dengan demikian, bertambah pula lah jabatan mufti yang dipegang oleh zuriat Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Alimul Allamah
Mufti Haji Jamaluddin, sebagaimana disebutkan di atas tadi, bahwa beliau adalah seorang ulama yang pemurah, ramah tamah, penyayang terhadap siapa saja, sabar dan tekun serta tidak gegabah dalam mengambil keputusan. Karena itu beliau selalu menjadi tumpuan dan harapan bagi segenap keluarga dan sanak saudara. Kepada beliaulah sanak keluarga mengadukan berbagai masalah untuk dapat diselesaikan, sehingga keputusan dan suara beliau sangat diharapkan. Menurut Alimul Alamah Haji Abdurrahman Siddiq, bahwa Alimul Alamah Mufti Haji Jamaluddin ini sepupu 3 kali dengan Alimul Fadil Qadhi Haji Muhammad Yunan Kandangan, Alimul Fadil Haji Marwan Banua Anyar Banjarmasin, dan Haji Aisyah istri Alimul Fadil Qadhi Haji Ahmad Barabai. Karena Qadhi Haji Muhammad Said suami Tuan Giat adalah saudara Umpil bin Mukmin. Kemudian Qadhi Haji Muhammad Said melahirkan Salihah dan Umpil melahirkan Syarifah. Selanjutnya Salihah melahirkan Mufti Haji Muhammad Amin Banu Anyar dan Syarifah melahirkan Haji Abdul Hamid Kusasi. Setelah sekian lama Alimul Alamah Mufti Haji Jamaluddin berkiprah sebagai generasi penerus datuk beliau dalam mengemban misi dakwah Islamiyah dan memantapkan keyakinan beragama, maka akhirnya lesulah jasmani dan lemahlah tenaga, dan tibalah hari duka bagi keluarga, di mana pada hari Sabtu 8 Muharram 1348 Hijriah jam 3 menjelang asar, Tuan Syulgi Mufti kembali ke hadirat Tuhan dalam keadaan muraqabah dan musyahadah, serta akhir kalamnya mengata, Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sejak malam minggu setelah kabar duka terdengar oleh keluarga, kerabat dan anak murid, maka banyaklah para pelayat yang datang dari berbagai penjuru yang menyampaikan takziah, membagi duka serta melaksanakan fardu kifayah, sehingga jenazah beliau disumbahyangkan oleh kaum muslimin pada masa itu lebih dari 500 orang. Beliau telah pergi meninggalkan kita, dan beliau telah banyak berbuat dalam membina umat. Beliau pusaikai ilmu dan amal kepada anak cucu dan para murid yang mencintainya. Beliau titipkan generasi penerus untuk berkiprah mengemban tugas dan dakwahnya. Akhirnya jasad beliau dimakamkan oleh keluarga dan kerabat serta kaum muslimin keesokan harinya, yaitu pada hari Ahad 9 Muharram 1348 Hijriah jam 2 siang di depan rumah beliau di Sungai Jingah Banjarmasin, yang terkenal makam beliau sampai sekarang dengan nama Kubah Sungai Jingah. Rahimallahu taala rahmatal abrar, amin ya rabbal alamin. عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية، فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقى عن زين الوجود. أجملت في وصف الحبيب وشأنه وله العلا في مجده ومكانه، أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السها بعنانه، وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده العلم من وقائع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. فحسن مني أن أمسك عنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحسن الختم كما يحسن التقديم، فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أصرف الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا
جود لنا بالأمان بالولي قطب الأكوان الحبيب السمان يا
غضب قد أو كرب أو جفاء الحب على مدى يا سماء يا الله يا رحمن أنا وصلاة ربي نمشى خير نبي وجميع صحبي ثم العدنا يا الله يا رحمن لنا بالوالد وبالأخوات العالمين Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walamma nazala fikru min darari al-awsaf al-muhammadiyati wujuda tawajjahtu ila Allah mutawassilan bi sayyidi wa habibi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an yaj'ala sa'yi fi mashkuran wa fi'li fihi mahmuda وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجه بتوجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة وعلى باب عزتي تهت الرحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة نتوجه إليك وسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالة العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحافظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة الأب الأكبر المحبوب لك المخصص بشرف الأبخر في كل موطن من مواطن القرب ومظهر قاسم امدادك في عبادك وساقي كوس إرشادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ولحضرة اقترابي من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جهاد النبي الكريم ونتوسل إليك بشر المقام العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا بجميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحصين وقايتك وأن تبلغنا من شرب القرب إليك ولاد الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طرائق اتباعه من السالكين ولحقك وحق من المؤدين ولعهدك من الحافظين. اللهم إن لنا أطمعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا وذنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل
والمؤمل بما أمل والمتجعل ممن نصر هذا الحبيب ووازره وله وظهره قم بالبركة واشرب بجيات أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وادم راية الدين القويم في جمطار منشورة وما الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا وسورة واشف اللهم كربة المكروبين واقضي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكفي شر المعتدين والظالمين وافسد عدل ولاة الحق بجميع النواحي والأوطار ويدم تأييد من عندك ونصر المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا ربي من جميع البلايا واجعلنا يا ربي في نصر الحسين من جميع البلايا واجعلنا يا ربي في نصر الحسين من جميع البلايا أبرز المكن من الذنوب والخطايا وأبنا في العمل بالطاعة والصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه من إليه منسوب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du. Yang mulia para habaib, zuriat, keturunan keluarga besar Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mulia para alim ulama, para guru-guru agama, pewaris ilmu Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususnya Kiai guru yaitu Kiai Haji Saifuddin Zuhri, kemudian Guru Kiai Haji Ashikin, dan para kiai-kiai ulama-ulama yang lain, kemudian para hadirin dan para hadirat jamaah Majlis Haul yang mulia Syurgi Mufti Haji Jamaluddin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan keberkahan dari beliau. Amin ya rabbal alamin. Kita sama-sama malam ini berkumpul dalam rangka memperingati haul beliau. Mudah-mudahan tidaklah kita selesai dari majlis ini kecuali dosa-dosa kita diampuni oleh Allah, segala hajat dikabulkan oleh Allah, doa-doa kita diterima di sisi Allah. Amin ya rabbal alamin. Adapun susunan acara pada malam ini yaitu pertama Maulid Al-Habsyi yang sudah dibacakan oleh kawan-kawan kita, yaitu Maulid dari Majlis Bani Ismail, jazahumullah anna khairal jaza. Kemudian selanjutnya yaitu pembacaan Fatihah dari salah satu habib dimintakan. Kemudian setelah itu
qiraatul Quran yang akan dibacakan oleh qori kita Muhammad Hamlan Hasan Akbar. Setelah itu dilanjutkan dengan sambutan atas nama Sahibul Haul, Sahibul Hajat, tuan rumah atas nama zuriat daripada Mufti Haji Jamaluddin Syurgi Mufti Sungai Jingah yang akan disampaikan oleh Datu Haji Usman Musayyab. Kemudian setelah itu pembacaan Yasin yang akan dimintakan kepada Al-Ustadz Kiai Haji Ahmad Tahmidi. Kemudian setelah itu pembacaan tahlil yang akan dimintakan kepada salah satu daripada guru atau ulama. Berikut dengan doa tahlil dan diakhiri nanti dengan doa penutup yang akan dimintakan kepada Kai Guru Kiai Haji Saifuddin Zuhri. Demikian susunan acara, mudah-mudahan berjalan dengan lancar, amin ya rabbal alamin. Acaranya berjalan dengan sendirinya, jadi ulun berdiri sekali ini aja, jadi berjalan dengan sendirinya insyaallah. Mudah-mudahan ringkas tapi padat dan berkah, amin ya rabbal alamin. Demikian, mohon maaf atas nama seluruh panitia pelaksana daripada Haul Tuan Syurgi Mufti Haji Jamaluddin Sungai Jingah, mengucapkan kepada para hadirin dan hadirat terima kasih yang banyak atas segala bantuan dan partisipasi, dan mohon maaf apabila dalam acara ini ada kesalahan, kekhilafan dan kekeliruan. Demikian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الفاتحة إلى روح جدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، إلى روح ذرية سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وإلى روح أولي والصالحين، وإلى روح مسلم مسلمات، خصوصا إلى روح جدي شيخ محمد حسن البنجري كلندايا، خصوصا إلى روح جدي شيخ محمد زين بن عبد الغني، خصوصا إلى روح جدي حبيب حمد بن عباس باسم باسره، خصوصا إلى روح جدي شرقي مقتي حجي جمال الدين سماجينه. الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Innamal mu'minuna alladzina idza
وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل
لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dalam kesempatan yang sangat berbahagia ini, ulun atas nama Sohibul Bait dari Kainda Haji Jamaluddin Sugi Mukti Sungai Jingah, pertama-tama mengucapkan ribuan terima kasih atas kehadiran dari bapak-bapak dan saudara-saudara sekalian, khusus kepada tuan guru kita, para habaib, para alim ulama yang berkenan berhadir pada hari ini. Salawat dan salam kita curahkan ke junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula la quwwata illa billah bil ali. Wa babana Sulaiman wa kullan atayna hukma wa ilma wa sadar yusabbihu wa tayru yaquma baini ya hayyu ya qayyum ya rabb Musa wa Harun ya rabb Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dalam kesempatan ini ulun kada bisa menyampaikan